Ad nẓall i wakken Sidi Ṛebbi ad ikemmel, ad nkemmel tagi akk d lɛibada, ama d leḥmadi, ama d les témoignages-agi, ama d awal-agi ad nsel. Ad nẓall akken Ṛebbi ad ikemmel, ad ɣ-d-ihder, ansa Sidi Ṛebbi ihder-iyi-d, di lewqat-agi. Sidi Ṛebbi, ẓriɣ d Illu yeddren i telliḍ. Sers-d afus-ik, sers-d, fteḥ imeẓẓuɣen i wakken ad sleɣ, fteḥ ul-iw i wakken ad qebleɣ awal-ik, xaṭer awal-ik d tudert. Awal-ik d awal yessidiren. Yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi belli Yasuɛ Lmasiḥ d netta, d netta iḍelli, ass-a, i lebda, ur yettbeddil ara. Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Axaṭer yedder i lebda, ur yettbeddil ara. Ur yettbeddil ara di ccexṣiya-ines, ur yettbeddil ara di leḥmala-ines, di lehhu-ines, ur yettbeddil ara, yettuɣal ara, ifennu ara, yettuɣal ara d amɣar, di ṛṛeḥma-ines daɣen ur yettbeddil ara, di nniɛma-ines ur yettbeddil ara. Daymi a Yasuɛ, akken nessuter ad k-nini, ẓur-aɣ-d ass-agi daɣen s tezmert-ik, sers-d afus-ik, leɛnaya-k fell-aneɣ, nebɣa a Ṛebbi akken ad tbeddel tudert-nneɣ. Surtout mačči akken i d-nusa, ar ɣur-k ara nuɣal tura mi ara nruḥ. Numen a Ṛebbi mi d-nusa, atan nusa-d ar da nemsefham akken ad neddukel, axaṭer tenniḍ, anda dduklen sin ɣef yisem-iw, nekkini aql-i gar-asen. Amek isem-ik a Ṛebbi? Akka d-iniɣ, akka i d-yusan d ijdiden ar dagi, ad nesteṛḥeb yes-wen, refdet ifassen-nwen. Merḥba yes-wen. Tumnem akk s Lmasiḥ, d acu ara yefken tudert-nsen, am mazal yefka ara tudert-nsen. Werɛad tefkiḍ tudert-ik i Lmasiḥ? Aql-ik tumin. D ajdid. Yumen mi mazal ur ɛad yuli. Akken mazal ur batizin ara, bɣan ad batizin. Bɣan ad batizin le 4. Akken ur nbatizi ara deg waman, anwa akk tebɣam ad tbatizim? Ad tmerkim ɣur akkenni. Uɣur ad merkin wigad-agi? D'accord. Alors, akken yebɣan ad batizin, llan agad nmerka déjà, mais mazal wiyaḍ. Agad mazal ur ɛad merkin, le 14 ad norganizi le baptême. Ur markiɣ ara. Ur markiɣ ara, marki, ad twaliḍ deg Fayza, normalement, neẓra belli ad tili. Mais berka ad nini, wakken le 14 ad d-ruḥen. Mačči, xaṭer tikkelt iɛeddan akken waqila 28, 28 waqila batizi kan 12. Xaṭer ur d-tuɣal ara la date, ur d-yusi ara, wa ibeddel ṛṛay-is. Mais nebɣa i wakken ad nẓer vraiment akka d akk ayen ibatizin, i wakken ad nheggi le baptistère, ad nheggi akk amkan-agi. Mi nbatizi ad nečč lwaḥid daɣen, ad neqqim lwaḥid. C'est pour ça, xaṭer l'organisation, aṭas n lweqt i neḥwaǧ, aṭas, vraiment, les efforts, aṭas n watmaten d tiyessetmatin, leqrib. Cuklen, c'est pour ça, ilaq ad nheggi à l'avance, ad nẓer à l'avance. Bɣiɣ ad cerkeɣ akid-wen ass-agi, taṣebḥit-agi, l'après-midi-agi, nwalef ṣṣbeḥ. Dam l'après-midi-agi, ad necrek lwaḥid kra n tseddarin di 1 Chronique, 1 Chronique 4, chapitre 4, verset 9 akked 10. Nezmer ad d-tessufɣeḍ? Tettwalim akk Jabet? Anwa yeslan s yisem-agi, s uqeddac-agi, neɣ s wagi, isem-is Jabet? S taɛrabt qqaren-as Yaɛbis. Tella dagi di yislam-is akkagi. Meɛna yesɛa ara taqsiṭ meqqren, ḥekkun-d fell-as lḥaǧa tameqqrant akkagi, mi sin les versets kan akkagi i d-iheddren fell-as. Ad t-id-nɣer, mbeɛd ad nehder fell-as, yenna-k: Jabet était plus considéré que ses frères, Sa mère lui donna le nom de Jabez en disant : c'est parce que je l'ai enfanté avec douleur. Ihi Jabez-agi-nni yella yesɛa azal aṭas, akteṛ n watmaten-is ukkel, yemma-s tefka-yas isem n Yaɛbis, tenna-yas axaṭer ssufriɣ mi t-id-sɛiɣ. Jabez invoqua le Dieu d'Israël en disant : si tu me bénis et que tu étends mes limites, si ta main est avec moi, et si tu me préserves du malheur, en sorte que je ne sois pas dans la souffrance. Yenna-k Yaɛbis, issawel-as i Sidi Ṛebbi, iẓul, issawel i Sidi Ṛebbi, yenna-yas : ah, Sidi Ṛebbi, lukan ay tbarkeḍ, ad tessewsɛeḍ tilisa-inu, rnu ad yili ufus-ik fell-i, ad tḥarbeḍ fell-i di ccer, i wakken ur ttsufriɣ ara. Après, akken yeqqar : et Dieu accorda ce qu'il avait demandé. Ṛebbi yesla-yas-d i tẓallit-ines. Lukan ad nmuqel, nruḥ à les Chroniques. Ma d, ma si chapitre 1 arma d chapitre 9. D'ailleurs, deg taqsiṭ-agi lliɣ ur tt-ssineɣ ara. Armi tt-sliɣ à les prédicateurs nniḍen, mi selleɣ, mi qqareɣ. Ayɣer? Axaṭer ma neqqar di les Chroniques, ad naf leflani yesɛa-d leflani, leflani yesɛa-d leflani, leflani yesɛa-d leflani. Tesɛa les chapitres d ayagi kan i d-heddren. D ayagi kan. Umbeɛd ma teqqareḍ, as-tiniḍ i yemma ɣreɣ, ad ɛeddiɣ kan fell-asen, ad ɛeddiɣ ɣer lmufid. Meɛna gar wagad-agi, au milieu ismawen, les généalogies, tiwaculin, ismawen, umbeɛd Ṛebbi d'un seul coup yeḥbes deg ismawen-nni irkelli, ixdem ccɣel, ixdem un arrêt akka, ixdem-d deux versets. Deux versets, wagi d-ɣreɣ akkagi. Jabet, mi d-ilul, tsemma-yas yemma-s, balak testeqsayeḍ tizit. Tsemma-yas yemma-s aqcic n leḥzen, neɣ tsemma-yas leḥzen, axaṭer ssufriɣ mi t-id-sɛiɣ. Ur neẓri ara acu d l'origine n la souffrance-agi-ines. Ẓran belli que d'habitude, les Juifs, d ababat i yettmuddun isem i mmi-s. Le huitième jour, ad s-ḍehren, umbeɛd ad s-fken isem. Ad s-terrem Jean-Baptiste. Jean-Baptiste mi d-ilul, mi t-wwin ad s-ḍehren, umbeɛd bac ad s-semmin, ad s-qqaren i baba-s amek ad s-nsemmi, yeggumma ad d-yenṭeq. Yuɣal yekteb-asen-d, après yenna-yasen Jean, yenna-yasen Yuḥenna. D ababat toujours i yettsemmin i warraw-is. Meɛna Yaɛbis, d yemma-s i t-isemman. Tenna-yas axaṭer ssufriɣ mi t-id-sɛiɣ. Safi, soit baba-s ulac-it, neɣ yemmut, neɣ yella d ameḥbus, neɣ yella d amerhab, ça dépend acu yeḍran. Mais l'essentiel, mi t-id-tesɛa akken i tessufri, mbeɛd tefka-yas isem n la souffrance. D'ailleurs, mi nhedder akked Zuhra ṣṣbeḥ-agi teqqar, mi tehder akked umasiḥi, nnak ipartaji-yaɣ-d ɣef tazmert imeslayen. Nekkni s Leqbayel neqqar ur sfillit ara ayen n diri, axaṭer ma ulac ad d-yeḍru. Sfillet ayen yelhan, neɣ hder ayen yelhan i wakken ad d-yeḍru wayen yelhan. Alors, Jabet-agi-ni, isem-is, ansa t-id-yewwi, yewwi-t-id i la situation i tettɛic yemma-s akkenni, ccɣel teswerret-as-d, nettat tessufri, nettat tɛac-d lewqat iweɛren, tesbab-as-t-id i netta tudert-is merra, tsemma-yas aqcic n lqerḥ, tsemma-yas lmizirya neɣ ahat, neɣ tsemma-yas aqraḥ i s-tsemma. Meɛna sin les versets-agi kan, ad nwali amek beddlen tudert n Yaɛbis. Sin imeslayen kan beddlen tudert-is merra. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d belli que Jabet était plus considéré que ses frères. Yesɛa atmaten-is, yesɛa tawacult, meɛna netta tsemma-yas yemma-s lqerḥ, tsemma-yas yemma-s leɛtab, mais awal n Sidi Ṛebbi yeqqar, il était plus considéré que ses frères. Ça veut dire d yiwen ur yeqbil ara ayen akken i s-tesbab yemma-s. D'ailleurs, imagine-toi ma s-ssawalen. Ma s-ssawalen, a Yaɛbis. Ça veut dire, ssawalen-as a lqerḥ, a lmizirya, a leɛtab, akka i s-ssawalen. Mais, normalement, tḥeqqren akk medden, normalement, terren akk rrif, normalement, kkaten deg-s. Mais awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d, Jabet était le plus considéré parmi ses frères. Yesɛa azal aṭas, yesɛa, yiwen mi d-islam wagi, yesɛa le poids, yesɛa azal C'est-à-dire, nezmer ad d-nini di twacult ma yili wugur i yimsawalen i yiɛebbit. Di twacult ma yili ur zmiren ara ad qablen lḥaǧa i yimsawalen i yiɛebbit. Xas akken isem-is lmizirya, meɛna fell-as akk i ters twacult. Jabet était plus considéré parmi ses frères. C'est pour ça, ma d agella, yella wacu d-newwer twacult-nneɣ, ttɛayaren-aɣ, neɣ semman-aɣ acu ɣ-semman, neɣ sbabben-aɣ acu ɣ-sbabben di twacult neɣ di taddart, nekkni acu ara nexdem? Ad nawi ccɣel-agi. Jabet était plus considéré, ccɣel, yefka la considération i yiman-is, yefka azal i yiman-is, yeẓra acu umkan i yesɛa zdat Sidi Ṛebbi, axaṭer yeqqar, tettwaxelqem-d ɣef wudem n Sidi Ṛebbi, nekkni nettwaxelq-d ɣef ṣṣifa n Sidi Ṛebbi. Akken ma nella dagini, nettwaxelq-d ɣef wudem n Sidi Ṛebbi, nettwaxelq-d ɣef ṣṣifa-ines. Alors, sin les textes-agi-nni courts d imecṭaṭaḥ beddlen tudert n yiwen wemdan i d-iɛacen lḥayat-is ukelli s wayen i s-tsemma yemma-s, s wayen i s-tesbab yemma-s. Tudert-is, ad nwali, tudert n Jabet, n Yeɛbis, yesɛa tudert uqbel taẓallit-nni iẓul, deg tudert nniḍen temxalaf maḍi ɣef mbeɛd taẓallit. Tudert-is uqbel taẓallit, tudert-is mbeɛd taẓallit, ad nwali, annect-agi. Taẓallit-nni iẓul, neɣ mi yenna dagi, il invoqua l'Éternel, yessawel-as i Sidi Ṛebbi. Mačči d taẓallit-nni, leɛwayed, mačči d taẓallit-nni n ddiyana. Yeqqar, il invoqua l'Éternel, ccɣel am akken yessawel-as, a Ṛebbi, anda akka telliḍ, a Ṛebbi! Inuda fell-as, mačči iruḥ yessared-d, yenna-as ad xedmeɣ lwaǧeb-iw, ad ẓalleɣ, d ayen xaṭi. Il invoqua l'Éternel, yessawel-as, yessawel-as i wakken, yenna-as yella wacu sɛiɣ ad ak-t-id-iniɣ. Ad nwali, Jabet, tsemma-yas yemma-s, la souffrance, iɛac-d la souffrance, meɛna il était plus considéré. Anwa nniḍen iwumi tsemma yemma-s, la souffrance? Est-ce que iɛedda deg uqerray-nwen? Jacob. Xaṭi, Benyamin, Benjamin. Benjamin, asmi d-ilul, yemma-s tesɛa-t-id kan temmut. Rachel. D Rachel i isemman i mmi-s. Umbeɛd, uqbel ad temmet, tsemma-yas Ben-Oni, mmi-s n lqerḥ-iw, axaṭer s leɛtab i t-id-tesɛa. Après, acu yexdem baba-s, Yeɛqub? Yenna-yas xaṭi. Ur s-ttsemmiɣ ara mmi-s n leɛtab neɣ mmi-s n leḥzen, Ben-Oni, meɛna ad s-semmiɣ Benyamin, mmi-s uyeffus. Axaṭer Yeɛqub yeẓra acu d lmeɛna yesɛa yisem. Nekkini, par exemple, isem-iw Muḥend. Asmi yumneɣ, d ṣṣeḥ, asmi yumneɣ, mi ttẓallaɣ, Ṛebbi yenna-yi-d, keččini isem-ik Buṭrus. Ṭṭfeɣ-d annect-inna, xas qqaren-iyi medden a Muḥ, a Muḥ, mi nekkini ẓriɣ, Ṛebbi ibeddel-iyi isem, isem-iw Buṭrus. Ur t-qqareɣ ara akk i medden akkagi. Mi daxel-iw ttwaqenɛeɣ belli nekkini isem-iw Buṭrus. Aẓru. D'ailleurs, les réseaux sociaux aẓru i xedmeɣ. Ur xdimeɣ ara kan aẓru pour rien. Xaṭer, à un certain moment, mi ttẓallaɣ, mi leḥḥuɣ akked Ṛebbi, Ṛebbi yenna-yi-d keččini isem-ik Buṭrus. Rnu après confirmin-iyi-t-id wiyaḍ. Ttẓallaɣ yiwwas akked yiwen, akken kan ttẓallaɣ, dɣa yenna-k aql-i ad ttwaliɣ taflukt. Lmasiḥ i yezmer yeqqar, ffeɣ-d akka ad telḥuḍ, ad telḥuḍ ɣef waman. Dɣa ẓriɣ belli yebɣa ad d-yini Buṭrus. Acḥal iberdan mi ttẓallaɣ akken yenna, qqaren-iyi-d keččini d Buṭrus. Axaṭer Ṛebbi yebɣa ad ibeddel isem. Akken ibeddel isem i Abṛaham. Abṛaham yella isem-is Abram, yerra-t Abṛaham, ababat n waṭas. Niqal ababat aɛlayan, meɛna Ṛebbi yuɣal isem-is Abṛaham, ababat n waṭas n tmura, ababat n izumal n lɣaci. Imagine-toi yiwen yesɛa ala dderya, meɛna as-ssawalen di taddart, ay ababat n tmura, ay ababat n waṭas n leǧnas. Après, Ṛebbi yexdem ɛla ḥsab n yisem-nni-ines. Daɣen Ṣara, tella isem-is Saray, tuɣal Ṣara. Awal-nni iwumi ibeddel Ṛebbi isem, Yeɛqub. Yeɛqub yuɣal daɣen Ṛebbi ibeddel-as isem, yerra-t Isṛayil. Daymi c'est important. L'identité-nneɣ, tesɛa azal aṭas. L'identité i nesɛa akked Ṛebbi, Kul yiwen deg-neɣ yesɛa lɛalaqa akked Ṛebbi, yeẓra l'identité-ines akked Ṛebbi d acu-tt. Ilaq ara ur ttsemmin ara akk ismawen imnagriyen neɣ imzaydiyen di taddart, ttɛayaren-aɣ yis-sen. Annect-inna yesseɣli, des fois, ma semmin yiwen lḥaǧa, ad tṛemarkim belli kayen akken i s-semman, akken s wacu tettɛayarem, yettabaɛ-it, yetteddu akked-s. D ddeɛwessu. Xaṭer ttproklamin annect-inna fell-as. Ass-agi kečč akked Ṛebbi, kemmini akked Ṛebbi, a Sidi Ṛebbi, beddel-iyi yis-sen. Alors Jabet, mmi-s, yesɛa ara win ara s-ibeddlen isem, baba-s ulac-it, yeqqim kan akken i s-yisem, yeqqim kan akken i s-yisem, l'identité-ines aniɣer tcudd, tcudd leɛtab n yemma-s. L'identité-ines, tudert-is aniɣer tcad, tcad ɣer la souffrance-nni akk i d-tɛac yemma-s. Isem-is yewwi-t-id i la situation-nni i d-tɛac yemma-s. Meɛna Jabet yekker-d akka yiwwas, yenna-yas: "Dayen ɛyiɣ. J'en ai marre." Yexdem le cri de Jabet, neɣ taẓallit-nni-ines, taẓallit n yiwen n wergaz dayen yeɛya, dayen yeddiguddi. Acu yexdem? Yenna-k Jabet invoqua l'Éternel. Yaɛbis yessawel-as i Ṛebbi, mačči kan yessawel-as, meɛna iḥerṣ Ṛebbi, il invoqua, il pressa Dieu. Ad s-iqqar a Ṛebbi anda akka telliḍ. Même David tikwal yeqqar-as: "Ay Illu anda akka telliḍ? Ay Illu ad teqlibeḍ?" Yeqqar-as ṣṣbeḥ-nni: "Kker-d ssenger iɛdawen-ik, kker-d ssenger iɛdawen-iw, anda telliḍ a Sidi Ṛebbi?" I nekkni ass-agi asmi nessawal si Ṛebbi, asmi neqqar-as anda akka telliḍ a Ṛebbi? Neɣ tikwal neqqar-as kan Ṛebbi, Ṛebbi ixeddem akken i s-yehwa, ur zmireɣ a Ṛebbi, ur zmireɣ ara ad t-ddiṛujiɣ, ad t-ǧǧeɣ ad ixdem ccɣel-is. Xaṭi, Jabet yenna-k il a invoqué l'Éternel. Ayɣer? Axaṭer yeɛya. Ɛyiɣ, dégoûté, ɛyiɣ i tudert-agi ttɛiceɣ akkagi. Ɛyiɣ di la souffrance-agi i ttsuffriɣ akkagi. Ɛyiɣ, isem-agi-inu yewwi-yi-d aṭas n lhemm. Neɣ tudert-agi ttɛiceɣ akkagi tewwi-yi-d aṭas n wayen n diri. A Sidi Ṛebbi, beddel tudert-iw. Ur d-heddreɣ ara kan dagi ɣef Jabet, mais aṭas deg-neɣ dagi ass-agi, tiswiɛin i ttɛicin, ṛuḥen din xedmen-d la pression ɣef tudert-nsen, ur zmiren ara ad ffɣen i teswiɛt-nni i ttɛicin, ur zmiren ara ad ffɣen i la situation i ttɛicin. As-d a Sidi Ṛebbi, ansa ɛyiɣ ass-agi teswiɛt-nni i ttɛicin. Ɛyiɣ akken i d-nnan weltma-tneɣ, ad ttruḥuɣ ɣer l'église, ad ttruɣ, ad ttuɣaleɣ, ad ttruḥuɣ ɣer l'église. Amek a Sidi Ṛebbi? Et pourtant ttruḥuɣ ɣer l'église. Et pourtant ad ttɛiciɣ, ad ttḥemmideɣ Ṛebbi am nekk am wiyaḍ. Meɛna ayɣer akka-gini? Ayɣer tudert-iw teqqim kan akkagi? Ayɣer gummaɣ ad beddeɣ, ad beddleɣ? Ayɣer isem-is, ad k-ssawaleɣ neɣ ad ttẓallaɣ akked wiyaḍ nniḍen, mi teggummaḍ ad d-tegreḍ afus-ik? Mi dagini Jabet yenna-yas dayen ɛyiɣ. Dayen. Yenna-yas ɛyiɣ, ad ttɛiciɣ, ttwaliɣ medden ttubarken akk, nekkini xaṭi. Dagi qqaren, ɛbed Ṛebbi, Ṛebbi s-yehwa, melmi s-yehwa, ad ttḥewwisen akk ɣef lbaraka, bien, ma ad d-aẓ ɣer Ṛebbi, Ṛebbi d Ṛebbi lbaraka. Bɣiɣ ad ttubarkeɣ. Ansa Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad ttubarkeɣ. Bɣiɣ ad ttubarkeɣ. Bɣiɣ ad ttubarkeɣ s mkul lbarakat n ṛṛuḥ yellan deg yigenwan. Bɣiɣ ad ttubarkeɣ s mkul lbarakat matérielles, financières. Bɣiɣ lbaraka. Bɣiɣ lbaraka, a Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ lbaraka. Fatigué de vivre sans bénédiction. Ɛyiɣ ad ttɛiceɣ mebla lbaraka. Ɛyiɣ ad ttɛiceɣ di ddeɛwessu. Ɛyiɣ ad ttɛiceɣ ad ttxelliṣeɣ ayen xedmen lejdud-iw neɣ imawlan-iw neɣ wiyaḍ nniḍen. Ɛyiɣ di ddeɛwessu-agi i d-sbabben wiyaḍ nniḍen. Alors Jabet acu s-yenna? Oh, si tu me bénisses. A Sidi Ṛebbi, a lukan ay tbarkeḍ, neɣ a Sidi Ṛebbi, barek-iyi. Ɛyiɣ ad ttɛiceɣ di ddeɛwessu, ɛyiɣ ad ttɛiceɣ di lexṣaṣ, ɛyiɣ ad ttɛiceɣ di lehlak. A Sidi Ṛebbi, barek-iyi, barek tudert-iw. Ɛyiɣ ara xeddmeɣ, meɛna ur ttwaliɣ ara lbaraka gar ifassen-iw. Ɛyiɣ ara ttazzaleɣ acku, meɛna ulac acu wala, ulac acu ibeddlen. Ad tteddin akk ɣef medden, nekkini xaṭi. Yella yiwen ɣur-neɣ yeqqar-as, yella yiwen n lemtel s teqbaylit, qqaren-as iṣurdiyen tḥeddren ttɣaben. Teqqarem akkagi. Meɛna wagi meskin tellement lmizirya, dɣa yenna-as medden akk iṣurdiyen ḥeddren ttɣaben, nekkini ttɣaben, ttɣaben. D'ailleurs, meskin mi ixeddem kan leɛtab. Deg chantier, neɣ d aqabac, neɣ d taruẓu n weẓru, neɣ yeɛteb, yeɛteb aṭas i tudert-is. Meɛna, malheureusement, yessin ara Ṛebbi. Après, yeqqar-as medden akk ḥeddren, ttɣaben, nekk ttɣaben, ttɣaben. Yesɛa Sidi Ṛebbi, ɛyiɣ i tudert-agi. Ɛyiɣ ad ttɛiceɣ mebla lbaraka. Ɛyiɣ même ula d iqeddacen, tiqeddacin neɣ atmaten-iw, ma yi-d-slen ɣef lbaraka, ad d-inin keččini acu, ḥewwes ɣef Ṛebbi, ur ttḥewwis ara ɣef lbaraka. Ad ḥewwseɣ ɣef Ṛebbi i d-ittaken lbaraka. Bɣiɣ, a Sidi Ṛebbi, ad k-issineɣ, bɣiɣ ad k-id-naleɣ, meɛna bɣiɣ daɣen, ma ad tissineḍ win yettubarken, ad tettubarkeḍ ula d kečč. Ma taseḍ yiwen ixdem rriḥa akka i lɛali, ad tafeḍ ɣur-s ad k-d-issenṭeḍ, neɣ xaṭi? Ma tedduḍ i lǧerra n win yettubarken, ad tettubarkeḍ. Ma tedduḍ i lǧerra n win yettɛiwisen, inehhu, yeẓra amek leḥḥun lecɣal-is, ad rɛiwsen lecɣal-ik. Alors, yenna-yas a Sidi Ṛebbi, ɛyiɣ, ɛyiɣ, oh, si tu me bénisses. Dayen, dégoûté nekkini, ɛyiɣ. Ad twaliɣ wiyaḍ ad ḥekkun akk les témoignages-nsen. Ad twaliɣ wiyaḍ nniḍen ad qqaren, ẓẓulleɣ a Ṛebbi yesla-yi-d, ẓẓulleɣ a Ṛebbi yefka-yi-d, ẓẓulleɣ a Ṛebbi yessexdem-iyi. Meɛna nekkini gummaɣ ad waliɣ lbaraka-agi di tudert. As-d-as a Sidi Ṛebbi, ɛyiɣ, oh, si tu me bénisses. A Ṛebbi, ay lukan ay tbarkeḍ di ccɣel-agi. Acḥal n win ad d-yas, ana isem-is Ḥanna, tusa-d tettẓalla, tettru a Sidi Ṛebbi, dɣa tenna-yas a Sidi Ṛebbi, lukan ay tefkiḍ dderya, ay tbarkeḍ s dderya, dderya-agi ad k-tt-fkeɣ ad teqdec. Aqcic-agi ay tefkiḍ, ad k-t-fkeɣ ad yuɣal d aqeddac-ik. D'ailleurs, yeffeɣ-d après Samuel, d aqeddac ameqqran, yessexdem-it Ṛebbi mliḥ i tudert-is. Ula nekkni ass-agi-nni, ad nwali la partie-nni anda kan nxuṣ, la partie-nni anda kan ur nesɛi ara, la partie-nni anda kan neɛya, anda kan nehlek, ad s-nini a Sidi Ṛebbi, muqel-d ar gica, tafat-ik ar dagi a Sidi Ṛebbi. Oh, si tu me bénisses. Ɛyiɣ ad sleɣ les témoignages n wiyaḍ, meɛna nekkini ulac acu walaɣ. Ɛyiɣ, dégoûté. Ma ttwaliɣ, xas ad ttruḥuɣ ɣer l'église, meɛna wiyaḍ akk ad ttavansin, nekkini xaṭi. Umbeɛd, i tẓallit-is ikemmel, yenna-yas, oh, si tu me bénisses et tu étends mes limites. Il était conscient belli llant les limites, yella zzerb i tudert. Jabet, il est conscient, ifaq belli mi iruḥ ad yaẓ, akken qqaren Leqbayel, anda tt-yezreɛ, ad teqqar. Ad tt-yezreɛ, ad teqqar, ad tt-yebnu, ur tettaṭṭaf ara, ad teɣli. Ulamma d la mayonnaise mi ruḥ ad tt-id-ixdem, ur tettaṭṭaf ara, ad teɣli. Iwala belli yesɛa les limites, ad iruḥ ad yavansi, llan les limites, ad iruḥ ad ixdem lḥaǧa ur tettṛeyusi ara. Kra n projet ara ixdem ad yeɣli, ma kra n leqdic ara yebdu ad yeḥbes. Dɣa yenna-yas a Sidi Ṛebbi, a Sidi Ṛebbi, lukan ay tbarkeḍ, ad tessewsɛeḍ tilisa-inu, ad tessewsɛeḍ tilisa-inu, ad tessewsɛeḍ leqdic-inu, ad tessemɣreḍ l'entreprise-inu, ad tessemɣreḍ les projets-inu. Sqa a Sidi Ṛebbi, ssewseɛ tilisa-inu. Kra n tilist, kra n wanda tella tilist, a Sidi Ṛebbi, kkes tilisa-agi. D'ailleurs, ɣef wegdud n wat Isṛayil, iqqar-as Sidi Ṛebbi, ssewseɛ aqiḍun-im. Iqqar-as, a yelli-s n Ṣehyun, ssewseɛ aqiḍun-im, axaṭer Ameɣlal ataya ad d-yas. Dderya-nni, kemmini ur nesɛi ara dderya, ad tuɣaleḍ, yenna-yas ad tuɣaleḍ, ad tettusemmiḍ d tayemmat n waṭas, ssewseɛ aqiḍun-im. Ad ssewseɛ, Sidi Ṛebbi, ssewseɛ les limites-iw, anda akka i sɛiɣ les limites. Ama di tẓallit, ama di leqdic, ama di lxedma, di les projets, di twacult-iw. Sidi Ṛebbi, ssewseɛ, ssewseɛ, ẓẓall akken kan, Sidi Ṛebbi, ssewseɛ, ssewseɛ tilisa-inu, ssewseɛ aqiḍun-inu. Kkes les limites-agi yellan i tudert-iw. Je suis conscient, les limites-agi yellan i tudert-iw, kkes-iten s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Jabet yella yettwali les barrières akka-gini, yella yettwali tudert-is am wakken teḥbes. Axeddim-is am wakken yeḥbes. Yeqqar-as, am win akken yettarran idrimen ɣer tcekkart, netta tacekkart-nni teqqers. À la fin du mois, ad d-yaf umcic ur d-yeqqimen, a Sidi Ṛebbi, kkes les limites-agi, kkes les limites-agi i tmurt-iw s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Aya, a Sidi Ṛebbi, étends mes limites. Kkes ibarrières-agi, tiwwura-agi iɣelqen, ad kksent s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tiwwura-agi d-iɣleq cciṭan zdat-i, ad kksent s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Ṛebbi, étends mes limites. Oh, bénis, si tu me bénis, si tu étends mes limites. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad waliɣ tudert-iw tbeddel. Bɣiɣ ad waliɣ a Ṛebbi la société-inu tennerna. Bɣiɣ ad waliɣ leqdic-iw yennerna. Ssewseɛ tilisa-inu a Sidi Ṛebbi. Ssewseɛ aqiḍun-iw a Sidi Ṛebbi. Ssewseɛ leqdic-iw a Sidi Ṛebbi. Yettɣimi ara kan dagi La Courneuve, meɛna ad ituci Paris, ad ituci Fransa, ad ituci Lezzayer, ad ituci tamurt n Leqbayel s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ɛyiɣ a Sidi Ṛebbi di limites-agi, ɛyiɣ deg-sen. Kkes-iten s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Ini-as, ɛyiɣ i lmalheur, ɛyiɣ i leḥzen, ɛyiɣ i ddeɛwessu, ɛyiɣ. Ini-as a Sidi Ṛebbi, lukan ad yi-tbarkeḍ, ad tessewsɛeḍ aqiḍun-iw, ad tessewsɛeḍ tilisa-inu. Ini-as daɣen, et que ta main soit sur moi. Ad yili ufus-ik ɣef tudert-iw, mačči kan ad yi-tbarkeḍ, après dayen, meɛna ad tekkseḍ tilisa-agi, mačči kan d ayagi, meɛna bɣiɣ ad waliɣ ula d afus-ik ɣef tudert-iw. Ɛyiɣ a Ṛebbi-nni kan i d-ttaddren akka un Dieu théorique, la théorie kan, d la théorie kan. Kma ad nekker ad neqqar Ṛebbi d leḥmala, Ṛebbi yesseḥluy, Ṛebbi d anezmar, meɛna ulac acu nettwali. Ttqar bɣiɣ ad waliɣ afus-ik ɣef tudert. Ṛebbi ma ad d-iger afus-is, ad ibeddel tiswiɛin, ad iḥerrek lecɣal, ad ibeddel. Ṛebbi-nneɣ, ce n'est pas un Dieu théorique, mačči d la théorie. Mačči d Ṛebbi-nni kan n wawal, d Ṛebbi-nni kan n leqraya, ad nruḥ ad nɣer, ad nissin ɣef Ṛebbi. Ad nissin ɣef Ṛebbi, acu-t Ṛebbi yelha, Ṛebbi d leḥmala, Ṛebbi meqqer, Ṛebbi d netta i d-ixelqen kullec, meɛna iɛebbi-s, yenna-yas, ad waliɣ afus-ik ɣef tudert. Afus n Sidi Ṛebbi d win akken ixeddmen, d win akken yettḥaraben, d win akken yettṣren, d win akken ixeddmen, win yettbeddilen tiswiɛin. A Sidi Ṛebbi, ger-d afus-ik, ger-d afus-ik ɣef tudert. Si ta main soit sur moi, si ta main soit avec moi, Sidi. A Ṛebbi, ad waliɣ afus-ik ixeddmen. Afus n Sidi Ṛebbi yettbeddilen tiswiɛin. Un Dieu en activité, Ṛebbi ara ixedmen, Ṛebbi ara ibedden, Ṛebbi ara yeddun yid-neɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Am akken i yetteddu Yasuɛ Lmasiḥ akked inelmaden-is, nebɣa ad tedduḍ akkid-neɣ a Yasuɛ Lmasiḥ. Amek akken i teddiḍ akked inelmaden-ik, mi yella wacu ixuṣṣen tettḥudduḍ-t-id, mi yella win ihelken tesseḥluyeḍ-t. Isrusu afus-is ɣef iderɣalen, ttellin-d wallen-nsen. Isrusu afus-is ɣef iɛeẓẓugen, ttellin imeẓẓaɣ-nsen. Isrusu afus-is ɣef nneɛc n lmeytin, ttenkaren. Isrusu afus-is ɣef imuḍan, ḥellun. A Yasuɛ Lmasiḥ, ger-d afus-ik i lweqt-agi. Ad yili ufus-ik ɣef tudert-iw. Ad yili ufus-ik i leqdic-iw. Ad yili ufus-ik i twacult-iw. Ad yili ufus-ik i lministère-iw. Dɣa Yasuɛ Lmasiḥ, neɛya i la théorie. Dɣa afus-ik a Sidi Ṛebbi. Si ta main soit avec moi, a Yasuɛ. Ad yili ufus-ik fell-i. Ad yili ufus-ik fell-i, a Yasuɛ Lmasiḥ. Teẓram, awa isem-is, i s-yennan, awa s-yennan, Ṛebbi akka ɣef i d-theddreḍ, anda yella? Teslam uxlis win as-yennan, nekkini d amecṭuḥ akk di twacult-iw, tamecṭuḥt-iw d tamecṭuḥt, tawacult-iw d tamecṭuḥt akk deg udrum-iw, adrum-iw d amecṭuḥ akk di Isṛayil. Tusiḍ-d ɣur-i teqqareḍ ay argaz a lefḥel, ruḥ ad tserrḥeḍ i ugdud n wat Isṛayil. D Jedɛun, Gédéon. Gédéon. Iruḥ yuker-d irden neɣ timẓin. Iruḥ anda akken i ẓẓaden tisirt n tẓurin, anda ttsufuɣen ccrab. Iruḥ ar dinna, ar lmeɛṣer-nni, itteddez dinna irden. Anda akken ttɛeṣṣiren ccrab, anda akken i ttekksen aman n tẓurin, netta iruḥ yewwi ar dinna, ixeddem irden. Ayɣer? Axaṭer d takerḍa i ten-id-yuker, iruḥ yeffer dinna. Armi s-d-ibedd lmelk n Sidi Ṛebbi deffir, yenna-yas, Vaillant héros. Wa afḥal, ay argaz afḥal, dɣa yezzi-d akka yettmuqul. Inki ur d-yeqqar, inki ur d-tehdeṛ, yettmuqul mu cwiṭ n ufus, ini-as, keččini mu d-qqareɣ, keččini mu d-qqareɣ afḥal, vaillant héros. Ini-as nekkini, ini-as keččini xtareɣ-k i wakken ad tserrḥeḍ i wegdud n wat Isṛayil. Ini-as nekkini. Ata déjà ad tuɣal d tukerḍa irden. Ad nxeddem dagi, ayɣer ad yuker irden? Axaṭer irden-nni yeẓẓan-tt, usan-d Imadyaniyen, steɛmren-ten, umbeɛd acu xeddmen? Yettruḥ yettaker-d deg yirden-nni yeẓẓan. Lbarakat-nni-ines, axeddim-nni-ines, rnu ad iruḥ ad d-yaker i wakken ad t-iddez, ad tečč twacult-is. Ṣafi, atna di lxuf, atna di listiɛmar. Meɛna Ṛebbi yeqqar-as, keččini tu es un vaillant héros. Ana dagi gar-aneɣ tura, kina Ṛebbi kečč ad tqedceḍ, kemmini ad tqedceḍ. Kemmini ssawleɣ-am-d ad tuɣaleḍ d taqeddact tameqqrant. Keččini ssawleɣ-am-d ad tbeccreḍ awal-iw, s-tiniḍ nekkini. Tettmuquleḍ deffir, ahat yella wayeḍ nniḍen i umi ihedder deffir. Xaṭi d keččini, xaṭi d kemmini. Amin. Amin. Après, ad tkumaṣeḍ ad s-teqqareḍ, xaṭi nekkini a sidi, nekkini d amecṭuḥ akk, nekk ur ssineɣ ara, nekk ur ɣriɣ ara, nekk ur fhimeɣ ara, nekkini ad ruḥeɣ kan ad ẓẓalleɣ di l'église deffir, akka ad qqimeɣ deffir. Xaṭi d keččini i bɣiɣ, d kemmini i bɣiɣ. Alors, ad nwali Gédéon, amek yettwali ccɣel Ṛebbi, yettwali iselkan-is. Teslam amek i d-issufeɣ Umeɣlal agdud si Maṣer, ifteḥ lebḥer azeggaɣ, ifka-yasen-d laman di ṣṣeḥra, ifka-yasen-d ccariɛa, ixdem aya d waya, ixdem aya d waya. Meɛna imir mi d-tewweḍ tudert-is netta, Imadyaniyen steɛmren-ten, yettruḥ yettaker-d irden i wakken ad yečč. Ini-as anda, après acu i s-yenna? Ini-as anda yella Ṛebbi-nni f uɣef i ɣ-d-heddren lejdud-nneɣ? Anda yella? Anda yella Ṛebbi-nni ifetḥen lebḥer azeggaɣ? Anda yella? Win ad d-ifkan laman deg igenni, anda yella? Nekk ass-agi aql-iyi steɛmren-iyi Imadyaniyen. Meɛna acu i s-yenna? Ruḥ s tezmert-nni yellan deg-k. Amek ad d-ittaker irden? Yugad, meɛna yesɛa tazmert. Acu d tezmert-is? Anda yella Ṛebbi-nni n lejdud-nneɣ? D tin i d tazmert-ik. Ini-as, ad tettḥewwiseḍ anda yella Ṛebbi n lejdud-nwen, attan tezmert-ik. Ruḥ s tagi, nadi fell-as. Ihi, ula d Jabet, c'est la même chose. Ini-as, a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad waliɣ afus-ik ɣef tudert-iw. Bɣiɣ ad waliɣ afus-ik akked-i. Afus-ik, axaṭer Ṛebbi, akka d-nenna, afus n Ṛebbi ixeddem, afus n Ṛebbi yettḥarab, afus n Ṛebbi ma tiliḍ tettnaɣeḍ, netta ad innaɣ akked-k. Yenna-yak, l'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Ṣafi, mi yella ufus n Sidi Ṛebbi ɣef tudert-nneɣ, Ṛebbi ad ixdem. Amin. Nekkni ad nkerref tigecrar-nneɣ, afus n Ṛebbi ad ibeddel tiswiɛin, ad ixdem. Alors, Jabet daɣen, yeɛya i le malheur, yeɛya i la souffrance, yeɛya i lmizirya, yeɛya, fatigué du malheur. Ɛyiɣ, ini-as a Sidi Ṛebbi, que ta main soit avec moi et tu me préserves du malheur. Ad tḥarbeḍ fell-i si lhemm, si cceṛ, si la souffrance. Xaṭer yeẓra mi ɛyiɣ i la souffrance, a Sidi Ṛebbi, ɛyiɣ, rwiɣ ṛṛay-iw. Am wakken i iqqar-as ccɣel, lhemm-agi-nni, ma ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ d lhemm. Ma ad sweɣ lqahwa ṣṣbeḥ, ssexlaḍeɣ s lhemm, s lmizirya. Mi ara ččeɣ imekli, setteɣ kif kif s lhemm, s lmizirya. Mi ara ččeɣ imensi, ata akkin dagi lhemm akked lmizirya. Deg wass n letnayen d lhemm, deg wass n ttlata d lhemm, deg wass n larebɛa d lhemm, janvier, février, a Sidi Ṛebbi, ɛyiɣ i lhemm-agi, ɛyiɣ i la souffrance-agi, ɛyiɣ deg imeṭṭawen-agi kul ass. Ini-as a Sidi Ṛebbi, ad yili ufus-ik fell-i, u ad tesbeɛdeḍ fell-i lhemm, ad tesbeɛdeḍ fell-i asufri, ad tekkseḍ fell-i akk ayen i d-ttɛiciɣ d lemrar, ayen akk i ttɛiciɣ d imeṭṭawen, i ṣṣbeḥ ɣef 12 tameddit, tazwara n ssmana, taggara n ssmana, i tlemmast n ssmana, di ccetwa, deg unebdu. A Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad tbeddel tudert-iw, bɣiɣ ad tbeddel teswiɛt-iw. A Sidi Ṛebbi, ad k-iniɣ c'est trop, ɛyiɣ, ɛyiɣ, ṛwaḥ ger-d afus-ik a tudert. Ur s-qqar ara ad déranger Ṛebbi, neɣ ad yeɛyu di Ṛebbi, neɣ ad yi-kerh Ṛebbi, nekkini toujours di imeṭṭawen. D tidet llan akka yettrun, toujours ttrun, meɛna ttrun ulac acu xeddmen. Meɛna ma ad taẓeḍ a Sidi Ṛebbi ad tettruḍ, ad tcetkiḍ, ad s-tiniḍ, awi-d a Sidi Ṛebbi akken ad avansiɣ. Ṛebbi ara tcetkiḍ i wakken ad k-d-ifk tazmert, ad ibeddel tudert-ik. Ad s-tiniḍ a Sidi Ṛebbi, trop c'est trop. Bɣiɣ i wakken ad tekfu la saison-agi, neɣ ad tɛeddi teswiɛt-agi, ad d-tas tayeḍ nniḍen. U ma ad d-tas teswiɛt nniḍen n Sidi Ṛebbi, profit-itt. Akken kan ad twaliḍ Ṛebbi ifka-ak-d une occasion, ifka-ak-d taswiɛt anda commence lecɣal ad ttbeddilen, commence ad tavansiḍ, ṭṭef deg-s ur s-ttserriḥ ara. Ruḥ-d a watmaten-ik, ruḥ-d akken i s-iqqar Paul i Timothée, iqqar-as: rwel ɣef wigad-nni ixeddmen ccer, rwel ar tmezgida, rwel a watmaten-ik, rwel a wanda akken ttnejmaɛen, rwel a wanda akken ttẓallan, i wakken ad teṭṭfeḍ din. Bac akken ad tbeddel teswiɛt tayeḍ, akken kan ad présenter l'occasion, ṭṭef deg-s, ṭṭef deg-s. A Sidi Ṛebbi, bɣiɣ wakken la saison-agi taqdimt ad truḥ ad d-tas tajdidt. La saison-agi taqdimt ad truḥ. La saison-agi yeɛyan ad truḥ ad d-tas tayeḍ. La saison-agi la sécheresse neɣ uɣurar ad truḥ ad d-tas tayeḍ nniḍen n lbarakat s yisem n Yasuɛ. Ugiɣ aɣurar i tudert-iw s yisem n Yasuɛ. Sidi Ṛebbi, bɣiɣ wakken la saison-agi uɣurar ad truḥ ad d-tas tin n l'abondance s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ẓriɣ belli des fois ɛeggu-agi neɣ la lassitude-agi, facal-agi, ma naweḍ ar lqaɛa, Ṛebbi ur ɣ-ittaǧǧa ara i lqaɛa. Ẓriɣ isem-is, yenna-yas: ton nom sera réparateur de brèches. Keččini isem-ik ad yuɣal win akkenni yettqɛiden iceqqiqen di leḥyuḍ, win akkenni ibennun ɣef wayen igrarben, ɣef wayen yeɣlin. Ṛebbi des fois yettaǧǧa-yaɣ ad nxemmem chute libre, ad naweḍ akessar, i wakken ad ɣ-d-ibnu, i wakken ad nɛawed ad d-nekker i la cendre, deg wayen akken igrarben, deg wayen akken yeɣlin, ad nɛawed ad d-nebnu. Axaṭer yenna-yas: ton nom sera réparateur de brèches, tu bâtiras sur d'anciennes ruines. Ad tebnuḍ ɣef wayen akk igrarben, kečč ad tɛawdeḍ ad tebnuḍ, axaṭer Ṛebbi acu yebɣa. Ma naweḍ akkagi la lassitude-agi, neɣ ɛeggu-agi, facal-agi, ad nsiwel i Ṛebbi, ad nẓer belli d Ṛebbi i d-igren afus-is, d netta i ibeddlen taswiɛt. D netta i d-ibnan tudert-ik, tudert-iw. D netta i k-ibeddlen, telliḍ ur teṣliḥeḍ ara, ulac acu umi telhiḍ, tuɣaleḍ txeddmeḍ siwa di leṣlaḥ, txeddmeḍ di lbaraka ar tayeḍ, di nniɛma ar tayeḍ, di la réussite ar tayeḍ. Alors, akken i s-yenna yiwen uqeddac, win ur neɛyi ara di teswiɛt-agi n wagi d-yettɛici tura akka, yettɛeddi ara ɣer, ma ur teɛyiḍ ara i niveau-agi ukessar n wagi telliḍ, ur tettɛeddiḍ ara i niveau wis. Neɣ xaṭi? Ilaq ad tiliḍ teɛyiḍ. D'ailleurs, isem-is, ur gmineɣ ara ɣef témoignage n weltma-tneɣ Karima, ur gmineɣ ara ad xedmeɣ témoignage-is, mais walaɣ belli le témoignage-is yeqqen mliḥ ar wayen, ar message-agi i d-ifka Ṛebbi. Ɛyiɣ i niveau-agi, bɣiɣ ad ɛeddiɣ ar niveau supérieur. Ɛyiɣ i teswiɛt-agi n wagi ttɛiciɣ, a Ṛebbi, bɣiɣ ad ɛeddiɣ ar teswiɛt nniḍen. Ɛyiɣ i leqdic-agi ur d-nettawi ara lfakya, bɣiɣ ad ɛeddiɣ ar leqdic ad d-awi lfakya. Ɛyiɣ i tudert-agi-inu ur nefraḥ ara, bɣiɣ ad ɛeddiɣ ar tudert iferḥen, ar tudert yessefraḥen. Ɛyiɣ i niveau-agi anda ttɛiciɣ kan i yiman-iw, bɣiɣ ad ɛeddiɣ ar niveau nniḍen anda ad stenfɛen wiyaḍ nniḍen s leqdic-iw, s tikli-inu, s wayen i xeddmeɣ. Teẓram belli isem-is Rosa Parks, tessnem Rosa Parks? Ma ddem RER E, tella la station isem-is Rosa Parks. Anwa iẓran anwa-t Rosa Parks-agi, neɣ anta-tt Rosa Parks-agi? Yella wi ssnen taqsiṭ-is? Rosa Parks d yiwet n tmeṭṭut d tamarikanit, afro-américaine, d taberkant, i Marikan. I les années 50, 1955, di Marikan, ma tiliḍ ar lbus, d aberkan, ad teqqimeḍ, yella umkan ad teqqimeḍ. Meɛna ma ad d-alin les blancs icebḥanen, ulac amkan, ad tekkreḍ i wakken ad yeqqim. C'est une loi, d lqanun, aberkan, ma yufa ara umellal amkan, ad yeqqim bac akken, ad yekker bac ad yeqqim ucebḥan. Alors, Rosa Parks-agi, d taxeddamt i lluzin, teffeɣ-d, teɛya, teqqim i lbus. Après, ileḥḥu lbus-nni, akken kan ata l'arrêt, ad d-alin iberkanen d icebḥanen, après, icebḥanen ad qqimen, iberkanen ad qqimen, ad bedden, mačči ad qqimen, ad bedden. Umbeɛd leḥḥun, leḥḥun, wwḍen yiwet n l'arrêt, dayen teččur, teččur, lbus-nni yeččur, qqimen akk. Dɣa teqqar-as: "A Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, ad d-alin iberkanen, ad rsen kra icebḥanen." Après mi wwḍen ɣer l'arrêt-nni, ad d-alin icebḥanen. Après icebḥanen acu xedmen? Iruḥ direct, yenna-yas: "Tessneḍ lqanun, kker i wakken ad qqimeɣ." Tenna-yas: "Ur ttekkareɣ ara." Tenna-yas: "Neɛya, nettaǧǧa-yawen amkan di lbus. Neɛya di lqanun-agi-nwen." Iruḥ-d ucufur-nni, yenna-yas: "A madame, ad tekkreḍ." Tenna-yas: "Ass-agi ad rẓeɣ lqanun-agi, ur ttenkareɣ ara, axaṭer d amdan i lliɣ ula d nekkini, ɛyiɣ ula d nekkini teswiɛt-agi, ɛyiɣ." Après acu yeḍran? Ma yexdem yiwen akken, lbus-nni ad iruḥ direct ar lkumisarya. Iruḥ ar lkumisarya, akken ur ttenkareɣ ara, wwin-tt s ddreɛ, wwin-tt ar lḥebs. Après mi tt-wwin ar lḥebs, lweqt-nni yella Martin Luther King, après imar-nni xedmen, msefhamen. Martin Luther iwala belli anwa yettaččaren les bus-nni? D iberkanen. Anwa ixeddmen, yettaṭṭaf lbus ṣṣbeḥ tameddit? D iberkanen. Alors décidé, nnan-as: "Nekkni s iberkanen akk i la région-agi-nni, ad neṭṭef leqsed i d asawen, d ayen ur nettali ara les bus-agi. Ad nettruḥu ɣef uḍar, ad d-nettuɣal ɣef uḍar, ar lxedma." Umbeɛd, lḥukuma dinna walan belli anwa iselḥuyen, anwa itteddun i les bus, d iberkanen. Icebḥanen-nni, sya dagi ad d-alin tlata, rebɛa, mais anwa yettaččaren lbus-nni? D iberkanen. Safi, qqimen akken waḥed ccher neɣ acḥal n 6 wagguren ur ttalin ara les bus, les bus-nni après ur d-ssekcamen ara idrimen. Acu yeḍran? Beddlen lqanun, nnan-as tura medden akk sɛan lḥeqq ad qqimen. Ulac wa yekkren i wayeḍ, ama d aberkan, ama d acebḥan. Alors, lqanun-agi ibeddel s Rosa Parks i s-yennan: "Neɛya, dayen neɛya di lqanun-agi-nwen, ur nqebbel ara." C'est la même chose, la nekkni, la lassitude-agi-ni, neɣ facal-agi-ni, ɛeggu di teswiɛt, Ṛebbi yettawi-yaɣ i wakken ad nrévolti, ad nrévolti contre cciṭan. Ad nrévolti contre cciṭan, contre ddnub. Xaṭer ma ur nrévolti ara, ad nuɣal d imeddukal-is, ad neqqim yid-s, ad neddu yid-s. Meɛna, a Sidi Ṛebbi, ɛyiɣ di ddnub-agi i deg ttɛiciɣ, ɛyiɣ di lekdeb-agi i deg ttɛiciɣ, ɛyiɣ, a Sidi Ṛebbi, di les disputes familiales-agi i deg ttɛiciɣ, ad ttɛiciɣ di twacult, tout le temps d amennuɣ, tout le temps d lhemm, ɛyiɣ i zzwaǧ-agi-ni, deg ulac lferḥ, ɛyiɣ, a Sidi Ṛebbi, mi ara kecmeɣ s axxam, ad afeɣ axxam d asemmaḍ, ad afeɣ axxam vide, ad afeɣ, ɛyiɣ i célibat-agi-ni, ɛyiɣ, a Sidi Ṛebbi, di chômage-agi, ɛyiɣ di texriḍt-iw d tilemt neɣ lkunt-iw d ilem, ɛyiɣ, a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ i wakken ad beddleɣ, ɛyiɣ i lministère-agi-inu ur nettavansi ara, à chaque fois ma t-id-bnuɣ ad yeɣli, à chaque fois ma t-id-bnuɣ ad yeɣli, ɛyiɣ di lehlak-agi-inu, ɛyiɣ, a Sidi Ṛebbi, ttwaliɣ wiyaḍ ad ttiwalin nekkini xaṭi, bɣiɣ ad tbeddel teswiɛt fell-i s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Bɣiɣ, a Sidi Ṛebbi, ad tbeddel fell-i teswiɛt deg yisem n Yasuɛ. Ini-as, a Sidi Ṛebbi, dayen, dayen, taqbuct-iw tfaḍ, dayen ɛyiɣ, bɣiɣ, a Sidi Ṛebbi, ad tbeddel teswiɛt n tudert-iw s yisem n Yasuɛ. Ini-as, oh, si tu me bénisses, si tu me bénis, si tu étends mes limites, et que ta main soit sur moi, et que tu me préserves du malheur, afin que je ne souffre pas. I wakken ur ttsufriɣ ara. I wakken ur ttsufriɣ ara. A Sidi Ṛebbi, ad yili ufus-ik fell-i, ad tbeddel teswiɛt. Ɛyiɣ di lhemm-agi, i wakken dayen ur ttsufriɣ ara. S yisem n Yasuɛ, s yisem n Yasuɛ. Ad ittubarek yisem. Ad ittubarek yisem. Ad ittubarek yisem. Ṣaḥit a Baba, ṣaḥit a Baba. S yisem n Yasuɛ, s yisem n Yasuɛ. I lewqat-agi-nni, kra n wayen i twalaḍ akka teɛyiḍ deg-s, d ayen tkerheḍ. S a Sidi Ṛebbi, t-id-awiɣ ɣer zik, akken ahat ccɣel-agi kerheɣ, teɛyiḍ deg-s. Ddnub-agi-nni, amennuɣ-agi-nni, leḥzen-agi-nni, ddeɛwessu-agi-nni, célibat-agi-nni, neɣ zzwaǧ-agi ur nefriḥ ara, axxam-agi-inu asemmaḍ, les disputes familiales di twacult, akked baba, d yemma, akked gma, akked yessetma, akked wergaz-iw, akked tmeṭṭut-iw. A Ṛebbi, sers-d afus-ik i lewqat-agi, ɛyiɣ. Bɣiɣ wakken ad d-naẓ a Sidi Ṛebbi, ad s-nini ɛyiɣ, mačči am leɣna-nni, tessnem leɣna-nni, ɛyiɣ, ɛyiɣ. Meɛna mačči i Ṛebbi i yeqqar ɛyiɣ, ɛyiɣ. Yeqqar-as ɛyiɣ, ɛyiɣ ad tecɛel deg-i times, ɛyiɣ, ɛyiɣ ad ruḥeɣ ad nɣeɣ iman-iw, ɛyiɣ, ɛyiɣ ad ruḥeɣ ad ṭṭfeɣ taflukt, ad ruḥeɣ. Isem-itt i la tt-yettɣennin? Ur ttɣennit ara tinna. Yeqqar-as ɛyiɣ, ɛyiɣ, meɛna ad tecɛel deg-i times. Ɛyiɣ, ɛyiɣ ad ruḥeɣ ad nɣeɣ iman-iw. Ɛyiɣ, ɛyiɣ ad ruḥeɣ ad ṭṭfeɣ taflukt ad ruḥeɣ à l'étranger. Meɛna jamais tenna-yas jusqu'à quand? A Sidi Ṛebbi, ar melmi? Ɛyiɣ, beddel taswiɛt. D Ṛebbi ara k-yerren. D Ṛebbi ara k-yerren afus-is a tudert. Teẓram win yeɛyan i tudert-is, ṛwaḥ efk tudert-ik a Ṛebbi. Ṛwaḥ efk-as i Ṛebbi tudert-ik. Voilà, efk-as tudert-ik a Ṛebbi, ansi Sidi Ṛebbi, ssexdem-iyi akken tebɣiḍ. Ɛyiɣ deg yiman-iw, atan fkiɣ-ak tudert. Teẓram belli di Les Rois, 2 Rois chapitre 7, win yebɣan ad iɣer taqsiṭ-agi. Alors, 2 Rois chapitre 7, yeɣli-d laẓ ɣef temdint n Urcalim, xaṭer iɛdawen-nsen zzin-asen-d partout, ur ten-ǧǧan ara ad ffɣen, ad xedmen. Xaṭer teẓram zik, une ville, yettili ṣṣur akka yezzi-as. Après, mi ara d-asen yiɛdawen-nsen, ɣelqen tiwwura, ɣelqen kullec, ttɣimin daxel, tterǧun akka ten-id kan sufella ṣṣur-nni. Meɛna iɛdawen-nsen acu xedmen? Ḥerṣen-ten, zzin-asen, ṭṭerwan akka temwa, ṣafi, tekfa-yasen lmakla, kfan-asen waman, qqimen kan daxel. Yuɣal isem-is bac ad taɣeḍ irden, ilaq ad tiliḍ tesɛiḍ tacekkart iṣurdiyen. Waqila aqerruy n weɣyul, buzelluf n weɣyul, yettnuz, ẓer acḥal n tpyasin n lfeṭṭa. Après, yenṭeq Ilizi, yenna-yas: "Azekka lawan-agi, ad yili lxir, sselɛa akk ad tṣubb ssuma." Yenṭeq-d yiwen, nnbi n lekdeb, yenna-yas: "Ur d-iṭerru ara wannect-agi, xaṭer kečč i teskiddibeḍ, d nekk i d nnbi, mačči d kečč." Dɣa Ilizi acu s-yenna? Yenna-yas: "Azekka ad d-iḍru ccɣel-agi, meɛna kečč ur tsetteḍ ara, kečč ur tḥeddreḍ ara." Mais acu yeḍran? Llan rebɛa les lépreux, les lépreux, win ihelken lberṣ. Xaṭer win ihelken lberṣ, acu xeddmen? Ssuffuɣen-t i temdint. Ad t-ɛezlen, ad iqqim ar d ad yemmet. Soit ad yeḥlu par miracle, neɣ ad yemmet. Alors, llan rebɛa les lépreux qqimen i berra akka, dɣa qqimen ttqeṣṣiren waygar-asen, nnan-as: "Nekkni nemmut, nemmut. Nekkni nesɛa lberṣ, nesɛa. Ar dihin ur nettuɣal ara, iɛdawen-agi-nni daɣen, ma nruḥ ɣur-sen, ma nemmut, nemmut, ma ǧǧan-aɣ ad ddren, ddren." Acu xedmen? Ruḥen. Leqsed ad ruḥen, ay iɛdawen-nni-nsen i sen-d-izzin akken. Mi leḥḥun deg ubrid, Ṛebbi ixdem-asen-d ṣṣut i yiɛdawen-nni-nsen, slan i lɛesker ad yetteddu, lemḥellat ad leḥḥunt, licarat, acu xedmen? Rewlen, ǧǧan kullec, rewlen. Ǧǧan akk ddheb-nsen, lmakla-nsen, llebsa-nsen, ǧǧan kullec, rewlen. Asmi wwḍen les lépreux-nni, ma bḍan lewqiḍen akkagi, ad afen lmakla, ddheb, llebsa, ulac win yellan. Ad ruḥen ad ḍillen lewqiḍen-nni, ulac win yellan, ulac, après qqimen, ččan, swan, ferḥen, pardon, ferḥen. Qalen: "Tura neqqim kan, kan nečč weḥd-neɣ. Ad nefreḥ weḥd-neɣ, ad nruḥ ad ncerk lferḥ-agi akked wegdud n wat Isṛayil." Ruḥen. Cerken, usan-d, wwin lɣella, wwin lmakla, wwin ddheb. Après, d tidet, sselɛa akk i temdint-nni tṣubb-d. Le faux prophète-nni s-yennan ur d-iṭerru ara wannect-a, imar mi kkren lharaǧa ttazzalen akk ad d-awin lmakla, acu yeḍran? Yeɣli, ɛefsen-t, yemmut. Yeḥqer ara. Amin. Alors, am les lépreux-agi, rebɛa les lépreux-agi, nnan-as: "Neɛya i tudert-nneɣ, ad nruḥ aɛdaw-nneɣ, ad nheǧǧem. Ma d agella nemmut, nemmut, wacu nekkni nruḥ." Ufan lɣella, ula ass-agi ula d nekkni, ass-a Sidi Ṛebbi neɛya i la situation-agi-nneɣ, meɛna ad nezzi tamuɣli-nneɣ ɣer Sidi Ṛebbi, mačči d asuicide ara nsuicidi, ad nezzi tamuɣli-nneɣ ɣer Sidi Ṛebbi, ibarek tudert. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. S yisem n Yasuɛ. Bɣiɣ akken taẓallit-agi, nẓall akkagi, ilaq ad nili numen, akken iqqar di Hébreux, iqqar: "Sans la foi, il est impossible de lui être agréable." Ilaq win ad yaẓen Sidi Ṛebbi ad yamen belli Ṛebbi yexisti, axaṭer mebla liman yiwen ur yezmir ad s-yeɛǧeb. Ad naẓ ar Sidi Ṛebbi s liman, ad s-d-nawi taɛkumt-nneɣ, ad s-d-nawi lehlakat-nneɣ, ad s-d-nawi facal-nneɣ. Akken yeqqar daɣen di Éphésiens, yeqqar, ad nẓall i Sidi Ṛebbi avec des supplications, l'intercession, la persévérance, yeqqar, aẓet-d a Sidi Ṛebbi, rfdet ifassen ɣur-s, ḥellet Sidi Ṛebbi, ẓallet-as, ssutret-as, pressit, pressit Ṛebbi wakken ad d-isel i ṣṣut-nneɣ. Di Matthieu yeqqar, ssuter, ssuter, nadi, sṭebṭeb. Axaṭer win issutren ad s-d-ittunefk, win ara inadin ad d-yaf, win ara isṭebṭben ad s-d-llin tawwurt. Alors, yaw wakken ad nɛeddi di niveau ɣer wayeḍ, ad nessuter, ma ur ɣ-d-ittunefk ara, ad nadi, ma ur ɣ-d-ittunefk ara, ad nesṭebṭeb. Ad naẓ ar Sidi Ṛebbi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Daɣen di les Corinthiens yeqqar, ẓallet s tutlayin, ẓallet en langue. Xaṭer win yettẓallan s tutlayin, d Ṛebbi i yettḥemmid. Win yettẓallan s tutlayin ijennu iman-is. Ẓall s tutlayin daɣen i Sidi Ṛebbi. Ẓall s tutlayin daɣen i Sidi Ṛebbi. Ẓall, ẓall, uẓu. Ẓall neɣ uẓu. Axaṭer yenna-yas, llan kra n lerwaḥ ur tteffɣen ara ma mačči s tẓallit akked wuẓumu. Ẓall s wuẓumu, ẓall s tutlayin. A Sidi Ṛebbi, ad k-nini tanemmirt. A Sidi Ṛebbi, ad k-nini tanemmirt. Alléluia. Tanemmirt a Yasuɛ. Kalbita krabasala, rakasala. Ṛebbi yesla-d i tẓallit n Jabez. Ṛebbi yesla-d i tẓallit n Jabez. Ini-as, a Sidi Ṛebbi, keččini i d-isellen i tẓallit, imdanen akk ad d-asen ɣur-k. A Sidi Ṛebbi, keččini i d-isellen i tẓallit, imdanen ad d-asen akk ɣur-k. Ẓall s tutlayin, ẓall s uḥellel, ẓall s uḥellel, s usuter, s uḥellel. S leḥmadi, s tutlayin, ssuter, nadi, sṭebṭeb, axaṭer win ara yessutren ad s-d-ittunefk, win ara inadin ad d-yaf, win ara yesṭebṭben ad s-d-tili tewwurt. S yisem n Yasuɛ. S yisem n Yasuɛ. S yisem n Yasuɛ. Ulac acu ara yeqqimen am zik, kullec ad ibeddel. Ulac acu ara yeqqimen am zik, kullec ad ibeddel s yisem n Yasuɛ. Kullec ad ibeddel s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ulac acu ara yeqqimen am zik. Meɛna kullec ad ibeddel, kullec ad ibeddel s yisem n Yasuɛ. Ulac acu ara yeqqimen am zik, meɛna kullec ad ibeddel s yisem n Yasuɛ. A Sidi Ṛebbi, beddel taswiɛt, beddel la saison. A Sidi Ṛebbi, ger-d afus-ik a baba. Ssewseɛ tilisa-w, a Sidi Ṛebbi. Ini-as, a Sidi Ṛebbi, ssewseɛ tilisa-w. Sers-d afus-ik fell-i, a baba. Sers-d afus-ik. Yaw ad nawi ccna akken a Sidi Ṛebbi, ccna i d-hegga. Yella ccna i d-hegga. A Sidi Ṛebbi, ɛyiɣ, ɛyiɣ, ɛyiɣ. Beddel tudert-iw, beddel taswiɛt-iw. Beddel tudert-iw, beddel taswiɛt-iw, a Sidi Ṛebbi. Beddel tudert-iw, beddel taswiɛt-iw, a Sidi Ṛebbi. Alléluia, alléluia. Ɛyiɣ di lekdeb, a Ṛebbi. Ɛyiɣ di lekdeb, a Ṛebbi. Ger-d afus-ik. Ger-d afus-ik, a Sidi Ṛebbi. Oh, ya kasa, oh, la kana, shana, braydi. Aqdec leqdic ajdid di tudert-iw, a Sidi Ṛebbi. Aqdec leqdic ajdid. Axdem lecɣal tijdidin a Ṛebbi. Axdem lecɣal ijdiden a Ṛebbi.